Dzwonimy do dyspa. Właśnie kuźwa dostałam opierdziel od kurde Bauleitera, bo niestety on już nieraz rozmawiał ku moją firmą, że nie chce ciężarówki wcześnie rano. Dzwonimy do szanownego dyspozytora, który się nazywa Mark, z informacją, nie umie dyspozycji słuchać. Nie odbiera. Guten Tag, Sie sind verbunden mit der Vodafone Mailbox von 0152. Bitte sprechen Sie Ihre Nachricht nach dem... Nie odbiera. Nic nie widać, kurczę. Czemu nic nie widać? Ja pierdzielę. Moment, tak? Włączona. A, teraz widać. Morgen! Schöner Scheiß. Ja, jetzt Kannst ich du mach... nix? Właśnie tam 200 metrów wcześniej wyjechałam z budowy. Wjazd na wstecznym, wyjazd bez problemu. Na wstecznym też nie było źle, bo w miarę szeroki wjazd. A jestem w Kolonii. Deszczowy dzień. Tędy pokazuje mi nawigacja, że mam jechać. Dobrze, to pojedziemy tędy. Ja tam nie wiem, którędy mam jechać. Muszę polegać na nawigacji. Aha. Będę przez most przejeżdżać. A z budową też było dzisiaj też takie mała komunikacja. Po skonsultowaniu się z kierownikiem budowy okazało się, że muszę wycofać. Rzeczywiście wycofałam. Później pojechałam kawałek dalej, trochę ciasnawo. Przyjechałam na rano na bramę pierwszą, a tam 3 samochody z innej firmy. Te jak to się, wanny, czy tam beczki, wanny bardziej do przewozu piasku, co wywożą z budowy. I się okazało, że 7 godzina, po 7 ciemno. Oni tam byli wcześniej, także oni przyjeżdżają, motory wyłączają, bo cisza, bo to jest oczywiście strefa mieszkalna, czyli ludzie sobie nie życzą w ogóle, żeby jakieś ciężarówki przyjeżdżały. No ja już nie miałam gdzie wjechać, dzwoniłam do kierownika budowy. Oczywiście trochę mi się dostało, ale to w sumie nie ja winna jestem, tylko firma, która mnie ładowała. Oczywiście moje dyspo również, po części tutaj muszę, tak, też winne, bo mi napisało wiadomość, że o 7 rozładunek, a później jak rozmawiałam z kierownikiem budowy, kierownik pokazał mi informację, jaką wysyłają maila do firmy ładującej. I tak samo mówił, że 2 tygodnie temu rozmawiał z moją firmą, w której pracuję, z szefem czy tam z dyspozytorem, że nie życzy sobie ciężarówki po 7 godzinie, przed 7:30, bo jest problem tutaj, ale oczywiście spedycja moja firma, łącznie z dyspozytorem, oni mają to po prostu gdzieś, wysłali mnie na 7 i dlatego było tak jak było, musiałam poczekać, aż 3 ciężarówki wyjadą z tym piachem. Cofnęłam, rozładowałam się. Takie to mankamenty są. A teraz jesteśmy na moście. Wesołe miasteczko. No jeszcze nigdy tędy nie jechałam tym mostem. Zawsze mi się wydawało, że tutaj jest zakaz dla ciężarowych i zawsze naokoło objeżdżałam. Teraz jadę na drugie miejsce, na załadunek.
tak jak mówiłam, kierowca zawsze dostaje ze wszystkich stron opierdziel. Ze strony kierowników budowy, czy tam magazynierów, jak ktoś na plandece chłodni jeździ. Z drugiej strony policja, BAG też się przyczepia kierowcy, że coś nie tak. A kierowca nie ma w ogóle nawet gdzie się zwrócić, gdzie poskarżyć. Ale każdy chce mieć towar na miejscu, dostawa, żeby doszła na czas. Każdy chce gdzieś mieszkać. Ale fajnie, chlapa ciapa. Mamy taką sobie budowę. A tutaj mamy bajorko. Widzicie bajorko? Fajne bajorko, można się potaplać. Dobra, za mną ciężarówka, nie wiem gdzie. Jadę na razie tu. Teraz tak. W związku z tym, moi drodzy, że deszcz pada, a ja tu coś mam mokre już, czyli muszę się przebrać, bo inaczej to ja przemoknę do suchej nitki. To niech się suszy. Nie tak. To niech się suszy. Kurczę, no nie wiem gdzie co jest. Powiem wam, że trochę nie za bardzo ja się czuję, ponieważ ostatnio dostawałam taką robotę, jak ktoś kiedyś oglądał któryś moich filmik, jak trafił, jak mówiłam, że jest jeden jedyny ładunek, którego nie cierpię, który przysparza mi wiele problemów, jeśli chodzi o zdrowotnych. Jeśli chodzi, powiem dokładnie, o kręgosłup, to właśnie teraz jestem na tabletkach przeciwbólowych. Także kurczę, tak łażę, bo łażę, ruszam się, bo ruszam, ale kurczę, no tak w pełni nie jestem, jak to się mówi, w kondycji. Także zobaczymy, jakoś muszę dzisiaj się załadować. Dobra, jak widzicie, ubieram tą kurtkę. Przynajmniej jest przeciwdeszczowa. Przeciwdeszczowa, że nie przemoknę. Ten wjeżdża tam. Ja się muszę wykręcić przodem do wyjazdu. Właśnie powinnam stanąć. A kontener z gruzem mi zostawiają. Dobra, zamykam, bo mi na kapie. Taką koparą jeździć? Fajnie! Demolka na całego by była. U mnie.
Kurde, zabawę bym miała. Fajna kopara, co? Teraz zabiera ten, łyżkę. I dalej heja. Obejrzymy sobie ładunek mój załadowany. Takie sobie te, jak to się mówi, no jakieś sztuce po niemiecku, po polsku to nie wiem jak to się nazywa. Po prostu rurki wzmacniające. Teraz mam jeszcze jeden ten do zepnięcia. Pasy są na przemian. Jeden z tej strony hak, z tej strony klamra na przemian, dlatego że powiem wam szczerze, policja bardzo lubi jak się tak zapina ładunki. Jest równomiernie ładunek rozmieszczony, jak się spina, nie przesuwa się wszystko na jedną stronę, także raczej jest w miarę dobrze.
I fertig. Dankeschön. Ich möchte dich nicht haben. Ciao. Gut gemacht. Was ist das? Ja, 24 Tonnen. 24. Ja. Also auf der Autobahn keine jetzt 200 km/h. Ich werde fahren wie ein Schnecke. Mit aufpassen, ne? Ja. Nicht so Frau, schneller Frau. Ich will schnell, aber jetzt ich kann nicht. Ich gesehen, du liegst nicht schneller Frau. Ja. So, das ist meine Ladung. Fertig, gesichert. Zweiseitig festgemacht. Ratsche von einer und zweiter Seite, weil das Polizei BAG bei Kontrolle sehr mag einfach. Und deshalb ich mache so. Und bis jetzt ich hatte keine Problemy. Czyli tak jak mówiłam, załadowane, pospinane, klamry z dwóch stron, bo policja przy kontroli BAG niemieckie uwielbia, jak kierowcy coś takiego robią. A swoją drogą bardzo rzadko widzę, kiedy kierowcy coś takiego robią na autostradzie. A teraz co? Papiery. Papiery i apart. Dobra, kasku nie potrzebuję. Jedynie kiedy kask zakładam, to chyba wtedy jak deszcz pada. Bo jak słońce świeci i jest gorąco, to powiem wam, że nie lubię kasku. Papieru teraz napisać. Lieferscheina dodatkowego. Numery auta. Numer naczepy. Datum. Jetzt deine Unterschrift auf links. Ja, das ist trocken. Ja, ich gucke mal, ob man da unterscheidet. Ach, das muss nicht so schön sein, das ist egal. Denkst du, dass ich unterschreibe besser? Manchmal. Das rosa für dich. Supi. So. Bis zum nächsten Mal. Schöne Reise. Jo, danke. To by było na dzisiaj tyle z kolonii. I co? I kurczę, nawigacja. Wyszukaj. Über 200 km bis zum Ziel. Ej, no tam jeszcze jeden. No to ja już w ogóle nie wyjadę stąd. Będę stać tutaj. Dobra, ten mi pojedzie na prawo, a ja z lewej strony sobie go pyknę. O, temu się plandeka suwa, ale fajne. Widzicie? Ale super. Automatycznie. Ale zajebioza. Wyjechałam. Teraz kierunek autostrada. Kierunek Frankfurt. Parking w Niemczech przy autostradzie. Widzicie jak to jest? Jak się fajnie śpi w nocy.
czy takim czymś. To na tym pasie, co teraz wjechałam, to jest pas dla ciężkiego transportu, wielkiego i ciężkiego, po niemiecku Schwer Transporter. Także jak ktoś tutaj nocuje w dzień czy w nocy, to ma przechlapane, powiem wam. A ci po prawej stronie w rajkach, co stoją, to nie mają zbyt o wiele lepiej. Także tutaj pauzę kręcić weekendową czy w tygodniu, to można się po prostu zastrzelić, wiecie? Takie to są realia tutaj w Niemczech, na parkingach autostradowych. I raczej kraj jako kraj, Niemcy jako Niemcy nie robią nic, aby tutaj poprawić warunki noclegowe dla kierowców. I większość z nas, kierowców, po prostu w ciągu dnia jesteśmy zmęczeni, przemęczeni, niewyspani i możecie sobie wyobrazić, jak wygląda praca po takiej nocy nieprzespanej. Po kąpieli jedziemy dalej. Nie zostaję tutaj. Choćby nie wiem co. Mam jeszcze trochę czasu, więc jak to się mówi, uciekam stąd. Nie chcę tutaj stać i nocować, jak nie muszę. Koniec jazdy na dzisiaj. Pauza do jutra. Prawie 13 godzin. Also jetzt die Fahrt ist Ende. Ich bin auf dem Ziel. Es ist 18 nach 18 Uhr. Pause bis morgen. Jetzt ich muss Tacho beendet machen und Schluss.